Abathandi bobumnandi abagome ngokugcwele nabakwazile ukuthi baveze amakhadi abo okugoma banikezwe ibhodlela lamahhala lewayini elibomvu elihlohlozayo ngesiphuzo ngasinye esithengwayo. Labo abafuna ubumnandi kodwa bebe bengagomile babhalisiwe emnyangweni wezempilo ukuze bagome. Lo somabhizinisi uthi-ke bekumele azame ukuhambisana nesimo noma abuke ibhizinisi lishabalala. The reason why we're doing this initiative, it's basically we're eager to go back to normality, knowing for a fact that being vaccinated, it does not mean that you won't get infected, but it minimizes the risks of death and so forth. Abantu abathanda ubumnandi abebeze lapha bayincomile indlela okwenziwa ngayo izinto, base benxusa ukuthi nabanye abantu abangakagomi bagome. Abanye bathi bazizwe bephephile njengoba bezijuxuza nje bazi kahle ukuthi bagomile. Such a wonderful party and it's such a unique party. I think we should all go and vaccinate because we want to go to our normal life. INorthern Cape isilele emuva ngokwezibalo zabantu asebegomile. Lesifundazwe sinabantu abawu-159,000 abagome ngokugcwele.